Ruidos cardíacos agregados. Los ruidos cardíacos agregados son fenómenos acústicos que acompañan a los ruidos cardíacos normales, siendo por lo general fácilmente diferenciables, fácilmente distinguibles de los normales, a los cuales en ocasiones cabalgan u opacan, es decir, hay ocasiones en las cuales los ruidos agregados, que pueden o no ser anormales, ocultan al primero y o al segundo ruido cardíaco por su intensidad. Dentro de los ruidos cardíacos agregados tenemos los frotes pericárdicos, tenemos los galopes, tanto el galope ventricular como el galope auricular, que son el tercero y el cuarto ruido cardíacos. Tenemos los chasquidos valvulares de apertura y tenemos los soplos. Dedicaremos todo un capítulo bastante extenso a lo que es el tema de soplos. Iniciamos con los frotes pericárdicos. Estos frotes pericárdicos son ruidos ásperos que abarcan tanto la sístole como la diástole, que usualmente son audibles en la zona comprendida entre el tercio inferior del esternón y el ápex, es decir, en el mesocardio. Ya si nos vamos a los focos de auscultación cardíaca, estaríamos hablando del foco aórtico accesorio o foco de Ehrb, es donde se percibe con mayor claridad. El frote persistente, o persiste mejor dicho, independientemente del ciclo respiratorio, es decir, esté en inspiración, esté en expiración o esté en apnea, ¿okay? Ese frote va a persistir, es decir, se va a seguir oyendo, aunque disminuye moderadamente con la inspiración. Suele ser transitorio o variar de intensidad o localización en el transcurso del día, incluso puede llegar a ser palpable de lo intenso que a veces se presenta. ¿Cuál es la causa básica del frote pericárdico? Pues la causa básica es la fricción que se va a generar entre el pericardio parietal y el pericardio visceral o epicardio, cuando estas membranas serosas se inflaman. Normalmente aquí tenemos de color blanco, tenemos el pericardio parietal. Este es el pericardio parietal. Lo que está de color negro es el pericardio visceral. Acá está el miocardio. Y lo que está aquí de color gris es el líquido pericárdico, que evita la fricción entre las dos hojas del pericardio, ¿sí? Es decir, permite que haya deslizamiento, que haya lubricación y que estas hojas pericárdicas no rocen entre sí, no generen ruido y no generen sintomatología. Sin embargo, en ocasiones, como lo vemos aquí, el pericardio se puede inflamar, como en este caso tenemos el pericardio parietal bastante inflamado, el pericardio visceral también, aunque en menor proporción. Pero vean ustedes la diferencia que hay entre este espacio pericárdico o interpericárdico y este que está aquí. Obviamente en esta figura tenemos que el espacio es mucho más estrecho por la inflamación de las hojas pericárdicas, y esto generará que haya fricción. Y al haber fricción va a haber ruido, incluso hay dolor, porque las hojas pericárdicas tienen sensibilidad, y además de haber dolor, pues se generarán a la auscultación unos ruidos típicos llamados frotes pericárdicos, que vamos a oír, vamos a escuchar en esta presentación a continuación.
Ok, ese es el ruido que nos daría a nosotros un frote pericárdico. Desde luego que es un ruido que se puede apreciar fácilmente, pero se puede confundir con muchos otros ruidos. Pero lo típico es que el paciente nos refiere dolor precordial. ¿Ok? Nos refiere dolor precordial y por lo regular nos refiere a alguna infección reciente, ya sea infección respiratoria o infección gastrointestinal, que pudiera estar relacionada con la infección del pericardio, que nos dé su engrosamiento, nos dé su inflamación y nos dé este tipo de frotes. Bien, los galopes. El galope ventricular o tercer ruido cardíaco. El tercer ruido cardíaco o galope ventricular se produce durante la fase de llenado rápido ventricular. Aquí tenemos forzosamente que acordarnos del ciclo cardíaco, en lo cual ustedes ya son expertos. Este galope ventricular o tercer ruido cardíaco pues se dará durante la fase de llenado rápido ventricular, que corresponde a la protodiástole. Acuérdense que proto significa inicio, es decir, al inicio de la diástole, que es cuando se abre la válvula mitral para que la sangre fluya rápidamente sin actividad eléctrica ni contráctil en el corazón, pero existe esta actividad hemodinámica del paso de sangre de aurículas a ventrículos pasivamente por la diferencia, ¿sí?, de llenado, por la diferencia de gradiente de presión. Recuerden que antes de que se abra la válvula mitral y la tricúspide, las aurículas están repletas de sangre y lo estuvieron rellenando mientras los ventrículos se contraían. Pero ahora que los ventrículos se contrajeron y expulsaron su fracción de eyección y se relajaron, su presión bajó a cero. Y después de un breve espacio que se llama, como ustedes saben, periodo de relajación isovolumétrica, se abrirán las válvulas mitral del lado izquierdo y tricúspide del lado derecho para dar lugar a la fase de llenado ventricular rápido, que dura entre 1.5 y 2 décimas de segundo. Generalmente esto sucede con un flujo laminar que no genera ruidos adventicios. Si las paredes del miocardio están firmes, si las paredes del miocardio están normotónicas, es decir, tienen un buen tono, el flujo laminar será silencioso, no habrá turbulencia, no habrá ruido. Pero en ocasiones puede suceder que este ventrículo izquierdo esté hipertrófico, y además de estar hipertrófico ya está cansado, generalmente a expensas de una cardiopatía hipertensiva, es decir, por una hipertensión arterial crónica, ya está cansado de luchar contra unas resistencias periféricas altas, y entonces su tono empieza a disminuir, su cavidad se reduce por la hipertrofia, su tono disminuye, y entonces cuando la sangre pasa de aurícula izquierda a ventrículo izquierdo con paredes hipotónicas, golpea sobre estas paredes y nos genera un tercer ruido cardíaco, que, como lo mencionamos acá, será protodiastólico, es decir, se va a generar al principio de la diástole. Nos refiere el resto del texto. Dice: esto sucede al pasar bruscamente la sangre de la aurícula a un ventrículo con una cavidad amplia e hipotónica. ¿Sí? Puede estar amplia o puede estar reducida, pero la pared está hipotónica. Y este tercer ruido cardíaco quizá es el hallazgo auscultatorio más característico e importante en la insuficiencia cardíaca, sobre todo en la insuficiencia cardíaca izquierda. Puede ser que a estas instancias
no tengamos una insuficiencia cardíaca, pero sí una deficiencia cardíaca, es decir, el ventrículo izquierdo está cumpliendo con su misión de inyectar la sangre en una cantidad suficiente, pero apenas lo está consiguiendo. Por eso se dice que hay una deficiencia cardíaca. Sin embargo, no hay sintomatología. Mientras este individuo no le exija a su ventrículo izquierdo, pues no va a tener sintomatología ni de dolor ni de disnea, porque el ventrículo todavía le está respondiendo a marchas forzadas, ¿sí? Cansado, pero le está respondiendo. Pero el hecho de que encontremos un tercer ruido cardíaco ya nos puede hacer pensar en que ese ventrículo izquierdo está hipotónico y su cavidad puede estar dilatada o puede estar disminuida de tamaño. Depende hacia dónde se hipertrofie, porque no es lo mismo que se hipertrofie hacia afuera a que se hipertrofie hacia adentro. Si se hipertrofia hacia afuera, la cavidad puede aumentar. Si se hipertrofia hacia adentro, ustedes comprenderán, la cavidad va a disminuir. Ahora, este tercer ruido cardíaco puede en un momento dado considerarse normal. Si leemos el texto, nos dice: también este tercer ruido cardíaco está producido por disminución de la distensibilidad ventricular. Lo que decíamos, está hipotónico, no se distiende completamente, su tono está muy mermado y siempre se acompaña de aumento de la presión diastólica. Claro, ese ventrículo izquierdo está hipotónico, está cansado, porque ha estado luchando crónicamente contra una presión diastólica, unas resistencias periféricas altas, que finalmente lo están haciendo claudicar. El tercer ruido cardíaco, como fenómeno acústico, es de baja frecuencia, se ausculta mejor con la campana. Recuerden que todos los ruidos de baja frecuencia, menos de 200 ciclos por segundo, se escuchan mejor con la campana del estetoscopio, y debe diferenciarse de otros ruidos como los chasquidos de apertura, que vamos a hablar de ellos también, y de ruidos diastólicos poco frecuentes como son los frotes pericárdicos, que ya escuchamos ahorita. Otra cosa importante es que este tercer ruido cardíaco puede considerarse normal durante la infancia. Es decir, es normal o puede ser normal que un niño tenga un tercer ruido cardíaco, que ahorita vamos a escuchar. De hecho, hay algunos autores que nos dicen que hasta los 30 años, que ya no son tan niños, puede ser normal un tercer ruido cardíaco. Pero ante la duda, pues lo ideal es hacer un ecocardiograma, no nada más un electrocardiograma. El electrocardiograma puede ser que nos hable de si hay hipertrofia del ventrículo izquierdo, pero el ecocardiograma nos va a corroborar si lo hay y nos va a hablar de precargas, de poscargas y de fracciones de eyección, además de funcionalidad de las válvulas. Todo eso se puede apreciar en un ecocardiograma. Entonces, este tercer ruido cardíaco o galope ventricular dado durante la fase de llenado ventricular rápido en la protodiástole, al golpear la sangre que pasa de aurícula izquierda a ventrículo izquierdo y golpear de lleno contra una pared hipotónica, se escucha más o menos así. Vean ustedes en la imagen, aquí está el primer ruido, acá está el segundo ruido. Durante la sístole, que se lleva a cabo durante primero y segundo ruido, no hay ningún ruido agregado. Pero al inicio de la diástole, acuérdense que entre S2 y S1 es la diástole, al inicio de la diástole tenemos el fenómeno del tercer ruido cardíaco, cuyas causas ya mencioné, y también mencioné que puede ser en un momento dado normal en personas jóvenes y también en niños. Sin embargo,
Cuando lo escuchamos en un adulto, pues hay que sospechar que la presencia de ese tercer ruido cardíaco nos esté hablando de una claudicación del ventrículo izquierdo, una deficiencia del ventrículo izquierdo. Aquí lo más indicado es abocarnos a ese ruido, tomarle su radiografía de tórax, pedirle su electrocardiograma, pero más particularmente un ecocardiograma para ver cómo está funcionando todo en el corazón. Son auxiliares de diagnóstico. Se van a dar cuenta que aquí, tratándose de corazón, son muchos los auxiliares de diagnóstico que tenemos que pedir, porque muchas veces la clínica no nos es suficiente para establecer un diagnóstico con precisión. Mientras seguimos oyendo con mucho gusto, aunque con bajo volumen, espero que ya le hayan subido el primero, segundo y tercer ruido cardíaco. Pom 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 pom. Galope ventricular o tercer ruido cardíaco. Galope auricular o cuarto ruido cardíaco. Este galope auricular o cuarto ruido cardíaco es telediastólico. Vamos a empezar por descifrar lo que significa telediastólico. Telediastólico significa que es al final de la diástole. Tele significa final, diástole, relajación ventricular, al final de la diástole. Recuerden que la diástole está entre el segundo y el primer ruido cardíaco, mientras la sístole está entre el primero y el segundo ruido cardíaco, y ya ustedes saben la duración de cada una. Bien, este cuarto ruido cardíaco está dado generalmente por una sístole auricular forzada. Recuerden ustedes que en condiciones normales, y esto lo explicamos cuando hablamos de ciclo cardíaco, en condiciones normales, cuando las aurículas se contraen, ya deben de tener un 20 o un 30% de su capacidad nada más. Es decir, se contraen con muy poca sangre en su interior contra unos ventrículos que están semillenos. Ya lo único que les falta para llenarse es ese último chisguete de sangre que la aurícula les va a enviar cuando se contraiga al recibir el estímulo eléctrico del nodo sinusal. Sin embargo, hay ocasiones en que las aurículas al momento de contraerse tienen demasiada sangre en su interior. ¿Ok? ¿Por qué tienen demasiada sangre en su interior? Pues porque el ventrículo izquierdo ya está lleno. Durante las fases de llenado ventricular rápido y llenado ventricular lento, el ventrículo se llenó, y no nada más se llenó, sino que ya no pudo recibir más sangre de tan grande que era la precarga, y entonces pues ya la sangre tendrá que esperar en la aurícula para ser comprimida durante la sístole auricular y tratar de pasar al ventrículo, que a veces pasa al ventrículo, a veces no. ¿Okay? Y de esto vamos a poner varios ejemplos cuando hablemos de valvulopatías. El caso es que la fisiopatología nos dice que el cuarto ruido cardíaco está dado porque la aurícula izquierda se contrae con demasiada fuerza ante un ventrículo prácticamente lleno, y teniendo la aurícula izquierda demasiada sangre en su interior todavía, al grado que aún está descendiendo sus paredes. Este cuarto ruido cardíaco, como nos lo dice aquí, es menos específico de insuficiencia cardíaca, pero puede ser debido, por otro lado, frecuente a la hipertrofia del ventrículo izquierdo, particularmente cuando la hipertrofia del ventrículo izquierdo es concéntrica. Es cuando la hipertrofia, voy a cambiar de color para que sea notorio, cuando la hipertrofia no es hacia afuera,
sino que es hacia adentro, perdón. Si la pared del ventrículo izquierdo se hipertrofia hacia adentro, entonces vean cómo se reduce la cavidad, y si se reduce la cavidad, pues se va a llenar más rápidamente, independientemente de que puede haber otras causas adicionales que están generando que ese ventrículo izquierdo no eyecte su fracción de eyección normal, sino que esté eyectando menos. Entonces, por un lado puede ser que la fracción de eyección sea menor, lo que hará que la fracción residual sea mayor, y si a eso le sumamos que la cavidad de ese ventrículo izquierdo está disminuida de tamaño, pues entonces en algún momento durante la fase de llenado ventricular rápido, sin llegar a la fase de llenado ventricular lento, el ventrículo se saturará de sangre, y entonces la sangre que debiera pasar libremente de la aurícula al ventrículo durante parte de esa fase de llenado ventricular rápido, durante toda la fase de llenado ventricular lento, no va a pasar, se va a quedar en la aurícula junto con el remanente que queda para la sístole auricular, y toda esa cantidad de sangre tendrá que ser inyectada durante la sístole auricular, desde luego. Eso genera un sobreesfuerzo de la aurícula, que eventualmente la aurícula se va a hipertrofiar por el sobreesfuerzo que está haciendo para tratar de inyectar esa sangre, pero en lo que se hipertrofia, la sangre pasa forzada, y eso nos va a generar el cuarto ruido, que insisto, ese cuarto ruido nos está hablando muy probablemente de una hipertrofia del ventrículo izquierdo, seguramente por un aumento de la precarga aunado a otros factores que son varios y que hablaremos de cada uno de ellos sobre este mismo tema. Y entonces yo quiero que ustedes piensen, si la aurícula se contrae teniendo mucha sangre en su interior, bueno, puede que algo de esa sangre la pueda pasar al ventrículo que ya está lleno, pero puede que parte de esa sangre tienda a regresarse a las venas pulmonares, y si tiende a regresarse a las venas pulmonares, ya estamos en serio peligro, porque si esa sangre se regresa a las venas pulmonares durante la sístole auricular, se va a encontrar con la sangre que viene de los pulmones muy sonriente y muy tranquila, dirigiéndose hacia la aurícula izquierda, y va a haber aquí un bloqueo, va a haber un encuentro de las sangres que vienen en diferentes sentidos, y a nivel de pulmón, pues la presión de los capilares pulmonares va a estar aumentada. Y si la presión de los capilares pulmonares aumenta debido a un aumento de la presión de las venas pulmonares, por lo que acabo de explicar, entonces existe el riesgo de que se genere un edema agudo de pulmón, que a final de cuentas el edema agudo de pulmón pues es ya la etapa más crítica de la cardiopatía hipertensiva, de la cual vamos a hablar en el transcurso de este fin de semana. La cardiopatía hipertensiva, ¿qué es lo que genera? Pues cardiopatía hipertensiva, hay hipertensión arterial. Al haber hipertensión arterial, están aumentadas las resistencias periféricas. Al estar aumentadas las resistencias periféricas, está elevada la presión diastólica. Al estar elevada la presión diastólica, se esfuerza más el ventrículo izquierdo para eyectar la sangre. Al esforzarse más, se hipertrofia. Al hipertrofiarse, disminuye su cavidad. Esto hace que tarde o temprano se canse, se vuelva hipotónico, ya no respeta la ley de Frank-Starling, y entonces su fracción de eyección disminuye por estar hipotónico y su fracción residual aumenta. A la aurícula izquierda esto no le importa, y la aurícula izquierda le seguirá mandando la misma cantidad de sangre que le manda siempre, pero se va a encontrar con la sorpresa de que en la fase de llenado ventricular rápido, o a mediados de la fase de llenado ventricular rápido, el ventrículo ya va a estar retacado de sangre, porque
Cuando le empezó a mandar sangre ya tenía mucha del volumen residual y entonces la aurícula se va a quedar esperando el estímulo eléctrico, retacada de sangre también, y cuando se contraiga lo hará con una fuerza que no es normal en ella, que no es costumbre de ella, y eso generará el cuarto ruido cardíaco. Este cuarto ruido nos está hablando, como explico, de una hipertrofia del ventrículo izquierdo, pero ojo, este cuarto ruido me está indicando a mí que la aurícula se está esforzando para mandar la sangre al ventrículo izquierdo y que puede llegar el momento, si no establecemos un diagnóstico preciso y damos tratamiento, puede llegar el momento en que esa sangre comprimida en la aurícula durante la sístole auricular ya en su mayoría no pueda ser arrojada al ventrículo izquierdo porque ya está lleno, y entonces tenderá a regresarse a las venas pulmonares a través de las cuales llegó, y de ahí a los pulmones, aumentando la presión capilar pulmonar y generando fuga de plasma a nivel pulmonar, a lo que se le conoce como edema pulmonar, que puede resultar mortal en un momento dado en un paciente con insuficiencia del ventrículo izquierdo. Bien, este es el cuarto ruido cardíaco. Adicionalmente, diremos que el cuarto ruido se produce por el esfuerzo de vaciarse de la aurícula ante un ventrículo cuya hipertrofia ha disminuido su cavidad y su capacidad y se encuentra prácticamente lleno en la fase de sístole auricular, es decir, lo que acabo de explicar. Cuando la aurícula se contraiga, el ventrículo va a estar prácticamente lleno. Y díganme ustedes, ¿en qué momento se lleva a cabo la sístole auricular? Sabemos que es en la diástole ventricular. La diástole ventricular tiene una fase de relajación isovolumétrica, una fase de llenado ventricular rápido, una fase de llenado ventricular lento y una fase de sístole auricular. Obviamente esta fase de sístole auricular, donde se genera, en su caso, el cuarto ruido cardíaco, está en la telediástole, es decir, al final de la diástole, y la podemos nosotros escuchar así. Vean ustedes, aquí está el primer ruido cardíaco. Aquí está el segundo ruido cardíaco. Vean cómo la sístole entre el primero y el segundo ruido cardíaco está limpiecita, sin ruidos, pero en la diástole, inmediatamente antes del primer ruido cardíaco, cuando se lleva a cabo la contracción de la aurícula izquierda, es cuando se genera ese cuarto ruido llamado galope auricular, o también se le conoce como ruido de suma. Galope auricular, ruido de suma o cuarto ruido cardíaco. Escúchenlo, ubíquenlo. Disfrútenlo. Ok. Si nos vamos al ciclo cardíaco, de aquí lo tenemos completito. Tenemos el primer ruido cardíaco, R1. Aquí está el primer ruido cardíaco. Aquí están las tres etapas de la sístole. Aquí está el segundo ruido cardíaco. Aquí están las cuatro etapas de la sístole, de la diástole, perdón, de la diástole. Pequeño silencio, que dura 3 décimas de segundo. Gran silencio, que es en la diástole y dura de 5 a 6 décimas de segundo. Tenemos en la sístole sus tres etapas: contracción isovolumétrica, eyección rápida y eyección lenta. Y tenemos en
La diástole, las 4 etapas: relajación isovolumétrica, llenado rápido, llenado lento y sístole auricular. ¿En dónde estaría el cuarto ruido cardíaco? ¿Sí? ¿En dónde estaría el cuarto ruido cardíaco si nosotros lo tratamos de ubicar aquí en el ciclo cardíaco? Pues el cuarto ruido cardíaco estaría ubicado ahí donde apareció ese triángulo de color amarillo. Esta línea nos marca, nos marca el disparo del nodo sinusal, el inicio de la contracción de las aurículas, y este triángulo nos marca ese ruido áspero de tono bajo que es el cuarto ruido cardíaco. Vean, inmediatamente antes de que se produzca de nuevo el primer ruido cardíaco. ¿Ok? Así estaría la cosa.